Isizathu sokubhiyoza le nkondokazi uNobantu Goniwe noneminyaka eyi-83 ebehlala kule ndlu incinci nabazukulwana bakhe iminyaka eli-15. Ngoku ujonge ukwenza iinkumbulo ezintsha kule ndlu intsha. Ndiziva ndi-alright in other words. Ibinjani intlalo yakho phambi uba ufumane le ndlu? Yho, intlalo yam imbanga kodwa ndinyamazele kuba ndikhulele phantsi kwenkolo. Abazali bam bandifunda uba mandinyamezele. Ukanti umbutho we-ANC uthi usigcinile isithembiso sokukhusela abantu abadala. Iinjongo zethu kukuguqula ubomi babantu bakuthi bube ngcono. I-ANC yenzelwe loo nto, ayenzelwanga yonke le nto siyibonayo eyenziwa ngabantu namalungu e-ANC. Ngumbutho wabantu abangenanto abathe bachongwa banyulwa bakhokela i-ANC. Ezingqondweni zabo mabayazi uba i-ANC asingombutho wabo bantu bazinkokheli, ngumbutho wamalungu, ngumbutho wabantu base-South Africa. So sifezekisa loo maphupha naloo mibono enjalo ye-African National Congress. I-ANC ephondweni iyaqhubekeka ngokubamba imisitho yemibhiyozo kule mpelaveki, kodwa phantsi kwemiqathango yobhubhane i-COVID-19. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC, ndiseDikeni.